Takki, Kaki. housu, Alu. kenkä, Kaka. sukka, Koka. paita, Apata. pipo, Pipu. hanska, Kaka. peppu, Pipu. pippeli. Osaatko sanoa pippeli? Pipi. Joo, Pipi. pippeli. Potta, Pota. kakka, Kaka. pissa, Pita. Anu, Alu. Jerome, kukka, Kuka. tähti, Kati. pupu, Pupu. hiiri, Pipi. Pipi. sammakko, poika, Mene. tyttö, Tutti. sanoppa, että din tur, Tisum. sano tullaan, Tuda. sano www. Vivi. Joo, siellä on kuu. Joo. Myy. Äiti. Katso. Vau, hyvä. Mikäs tossa konkku on? Äiti. Puppi, joo. Sanoppa tiikeri, Kekeki. Äiti. vettä, Sa. puuroa, maitoa. Sano maitoa, Vanu. tati, tati. No just det. Tätä tälle. Sano varat, Tätä. napa, Mana. masu, Manu. paita, Tätä. sukka, Kuka. housu, Kuku. kenkä, Tätä. sukka, Kuka. hanska, Kaka. pipo. Pipu. Osaatko sanoa muumi, Mummi. myy, Mummi. molli, Mummi. parpapapa. Papa. Yippee! Pipi. Te, vau! Au. Sano, osaatko sanoa titta, Tätä. nalle, Mummi. mennään. Sano, Minä. sano YKK. Hikako. Osaatko sanoa Bertil? Pati. Sano tonttu, Tutu. molli, Mummi. kitti. Keki. Osaatko vauva, Papa. äiti, Täti. Edwin, Heisi. pallo, Pato. panda, Pato. pupu, kirja. Keka. Sano tyttö, Tutu. sano muumi, Mummi. sano vauva, Papa. sano pappa, Papa. sano Edwin, Heisi. sano äiti, Täti. sano kukka, Kuka. sano molli, Moni. sano tokko, Tuti. sano tähti, Täti. sano tonttu, Tutu. sano Hanna, Nana. sano Kati, Kati. sano Arne, Nani. hurraa! Uja. Sano drn drn. Drn.